Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 24 tarík Julai 2020, añí Nur Hawalong. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé duniyaiye saf donor zoriya kissú maincé les bisair. Hás goríyore ze mousumor e hotá, decót ziyán sole, ze hálotor uore hotábattára sole, ín hotá héndilar uore sole de. Ín ek din nano, fottí bosór bosór goríyore, hár 5 bosór furaite furaite aiyé. Ehón Rohingyar uore búthor mamela loiyóre furan MP, noiya MP, elekcónot thíyar de íba, no thíyar de íba, ar dóilla bodóilla maincé tara tara kisim kisim hoi hoiyóre aiyér. Dekór ezzonor uore ezzone, íbaye ubare arob lagar, íbaye íbare arob lagar, endilla hotá ókkol de asé, ói aiyér. Ezzonor gín ezzon. Lekin uggúa hísab gorí sailé, duniyair ekkán kaháwotor mazé hoódde, hoilaye hoódde aññí hala né náki neta hala? Maincé hísab goríyore hoódde ki neta bicí hala en hoór. Hoilattú baró neta bicí hala. Netar endilla hala ói no fare hoila. Toi étalla zibá óibou goi, neta zibá óibou goi, bari ódode ódor gom maribóu. Zibá óibou goi. Bicí hom manúic koumor dordir uore jan de asé, janor bazi lagai fare de, héndilla bicí hom manúic lob fa za. Atikká. Baki ín ódode sorponci ókkol beggún. Te hálotor uore ehón só, Arkanor mazé búthor mamela soler, Bormát soler, noiya goríyore duniyair sabottí basibolla buliyore dui elakar mazé, Rengumor mazé, eggúa Mendelit, eggúa Rengumor mazé, NLD torfótti duwá musolman noiya goríyore zari goijjé. Parliamentor mazé NLD torfótti MP tíyaibolla select goijjé noiya gorí duizon, uggúa maiyafua, uggúa morotfua, musolman. Allar waste musolman eriya. Añí de asé cék ókkol aníyore fusár gorí saiyum, musolman háre hoó de cis yián. Toi duwá musolman, uggúa musolmanor taitel, maiyafua uggúa bout bosór lóti nengeri goríyore aiyér en hoór, musolman uggúa maiyafua NLD torfótti híbare select goijjé, híbaye de asé NLD ttu tíyaiyore champion goríbou. Tóile ar uggúa 2007or Cue Wayum Toleng hoódde zibá néki uggúa 2007or mazé tenga ókkol ziín asé, thóor ossú ókkol, thóoijja ókkol, héinla eriya madarasar fuain hoitó saáderi tenga ókkol hoódde. Tóile iínor fúañti Toleng goijjé dé, mani 2007or mazé matamati, rastat neili hórtal goríyore goijjé dé héçe bútore uggúa fua NLD r partir mazé musolman buli hoiyóre diyé. Waki musolman óit fare, noóile musolman hoitó kiya? Waki musolman óit fare, mogor musolman. Zat nohór musolman, íte 4 bosór ziyól háçiyóre aiccé dé. Toi 4 bosór ziyól háçiyóre, de asé Faruk óiye, ehón NLD r torfótti select goijjé, taré yó champion goríbolla buliyóre dibou. Toi baki raha duizon, aró media walaye hoitó saádde ki, aró hozon de asé loiyé, hon zator hozon select goijjé, yíanor honó ki nái. Isab nái. Mediar mazé aijjó hóbor no, mogor duizonor hóbor faiyé, duwá musolman galaiyé de yían. Duniyai walaye de asé saf dedde, safor mukótti basibolla buliyóre en hoór. Safor mukótti basibollai. Aró ki hoódde, añárattú Mog musolman Borma honó forók nái yían hoibólla buliyóre hotá yían hoódde. Mani musolmanoré yó añára MP tíyaito dir en hoór. Tóile ab raha ehón nizor bela. Musolmanoré yó añára MP tíyaito dir en hoiyóre ekkán hotá ziyán néki media wala ókkole ainné, cis yíanoré bicí buzíbar hotá. Musolman honní ni? Rengumor musolman loiyóre añárar loi honó hoijja óiye de héndilla óine honó no. Rengumor musolman loiyóre Borma loi hoijja óiye de no. Arkanor musolman loiyóre Mog loi maramari de, Borma loi maramari de. Añárare hók no der de, Rengunor itte de hók faiya. Hítara hók faiya. Rengun ma zine bosobas gorer, ítara nationality ola, Boma Musulim, Mema Musulim, ítara, ítarattu zat asé, Tair Onsa, Loksaguang asé, ítarattu beggún freedom. Sirif Arkanor Ruáingga Muslim ziba asé, híbar loiyóre baza óiye de, Ruáingga loiyóre ate amre proof gora óiye de. Ruáinggar uore depend gore de cisiyan, ítarar uore no. Mema Musulim de tuáñrar bútore táibo, Memattu Musulim. Mema Musulim. Borma Musulim, Keye Musulim, tóile ar uggúa asé de adá musolman hoó de, uggúa asé diya, Mogottú faraiye hoó de, yá uggúa yá. Tó iín, híinor beggúnor Tair Onsa zat asé, Loksaguang, free guang asé, ítarattú solai fira gorite torite, híin beggún asé ítarattú. Sirif nái hattú Ruáingga musolmanottú. Duniyaiye tonkid gorédde hálla, Ruáingga musolmanolla. Hotá ekkán yían nelai diyé de, añára musolmanoré sit dir, musolmanoré zaga dir, añára forók nogorír en hoódde óile, lekin hían duniyair muúnti, hotá yían óde duniyair muúnti zaiyóre dábba maribóu goi, hítara zasai gorí sailé mottor Ruáingga noó. Añára de Ruáingga loi bazabazi diyí de na. Añára musolman loi bazabazi no di. Musolman Rengunor gín Rengunor mazé asé de, hítarattú beggún asé. Hítarar loi bazabazi no di. Rengunot ze musolman asé, jonnot háre dibo? Hadisor mazé aiyér de, musolmanor firka óibo de, 73 firka. Musolmanor firka óibo de ín beggín. Kaferor firka óibo de no, kaferor firka, kaferor de firka goró de no forer. Bekkín musolmanor firka óibo de. Kintu e firka jonnotot zaibo de, baki ín beggún jahannamot zaibo, en hoódde eçé. Hon firka jonnotot zai yían de honó Allah behétore zane. Nizoré nize jonnotot zaiyum ne no zaiyum, yíano buzí fare musolmane. Nizoré nize jonnotot zaiyum ne náki no zaiyum, yían musolmane buzí fare. To Rengumor musolman ziín hoór, zibáre Mog musolman forók gorí no fare maincé. Ekkán hísab gorí sailé, añára de honó no hoóidde, ítara jonnotot zaibo, ítara jahannamot zaibo, aññí keéngorí hoiyúm Allar fáisala ekkán. Yían de Allar fáisala yí. Musolmanor bútore, forókor bútore, jonnotot hon zaibo yían Allah behétore zane. Maiyafuaindóre bicí cong goittó hoiyé, morotfuaindótti. Yá zodi maiyafuainde MP giri goillé, eçe ar musolman asé ni? Íbare musolman hoón né? Roiyé raha ekkán tó goi yían ekkán dilam. Ar uggúa morotfua híte champion goillé, eçe bútore prime sign goillé, ítalla honó muckil nái, híte de morotfua. Toi baki raha añárattú ehón añárar Arkanor uore de asé duniyai olar saf, duniyai olar de asé power beggín héçe estemal gorér. Bout dhoóñr dhoóñr sorkar ókkole, dhoóñr dhoóñr de asé edara ókkol ziín asé, iíne Bormáre rahám goríbar thaim giyói, rahám goríbar ottó fúrai giyói en hoóra. Bicí issá hoór. Toi mazótti ekkán ciz aiccé de ehón ki? Ehón zettór mazé elekcónor, elekcón fúrai gilé gomottór hodún noiya manúic sorkarot aibó. Hítara ki goré saite saite, hítara ki goré saibó abbar duniya olaye, yá goya. Tarare, ítara de fúrai giyói, saf dite dite. Uitara aile hítarar loi abar giya goríbo, communicate goríbo, tarár loiyóre de asé, mata bula, tarár loi, tarare araibó, 4 bosór, 5 bosór fán. Toi tarare arai taraiyóre gorai fare né saibó ham yían. Ken noiya sorkar aiccé, ítara hoibó de añára kessú no buzír, ei sei, noiya manúic ókkol aibó, noiya kanun óibo, noiya dhoil óibo. Toi hítarare duniya olaye ya hoódde iín sorkar ar uggúa aile mottor hotá yían ar no hoibó. Hotá yían ar no hoibó. Ítar loiyóre noiya hotá cúru. Dil diya cúru ítare. 2 bosór dil dibo, eri dibo 2 bosór, 3 bosór fán. Fiti no. Ó furaibar ottú óite ze abbar thaith goríbo. Hétodin óite óite ar uggúa sorkar aibó. E halotor mazé añárar thaim zaibó. Sobsete betar, ziyán beci behétor, duniyait tó faida ó, Ar jonnotot zaibolla yó rasta hom. Duniyait ó faida, jonnotot zaibolla ó rasta. Añára bekkúne zudi kucíc goríyore, añáráre alhamdulillah, Allar rahámot hóraf banaiyó nofaribó, duniyai kucíc gorí faribó de. Añára zudi Alla loi lagi táki dóile, maincór zehénot, duniyaolar dilor mazé bála moór mari dibou de íba, duniyaolaye algaibar honó surot no táibo. Te hétalla bóliyore, ze ziyót asó, kucíc goró. Nizor hamani thiañ di, nizor hókkor thiañ di, nizor rot di, nizor fucá di, nizor decólla kucíc nogorí dóile, aiyér de 2-4 bosóror bútore añára ekkuare endilla ekkán zagat foóñsim boi, endilla ekkán sinor mazé foóñsim boi, ze zaga niki añára tíaile tíaibar zaga nái, boile tíaile tíaibar zaga nái, dóitto dórorí nái, tíaito saya nái, hoódde héndilla ekkán zagar mazé. Aijjó de añáráre duniyai thíyaye, lok saguang freedom der, ikkátti ikká zaibolla, ikkátti ikká zaibolla, ikkátti ikká zaibolla, añáráre boóut der. Duniyai thíyaye der de. Duniyai thíyalla kanun eddoilla, ek decór manúic ek decót zai no fare, sirif Ruáingalla eddoilla kanun. Duniyai kúlor bútore agagurar mazé Ruáingalla eddoilla, duniyai thíyalla eddoilla. Ene, toi e halotor uore añáráre aijjó foijjonto endilla goríyore free gorí de, soli firi fari de, ottót zodi kucíc nogorí dóile bañdí zaiboi de ottór mazé añára thaimiyanolla afsús gorí mesulat. Faijjí de ottót ken nogorí, zar zar mehénnotor mazé, zar zar solasolor mazé te aiccílam, keéne kiyal nogoillám. Añárar murubbi ókkol ó en hoói hoói zargói de. Añára ó en hoói hoói ere matá baijjaiyum de. Hé sular mazé añárar fuzzí ain uçíbo, dec hoçé en hoilé meçir tole en hoó foribó. Añárar dec hoçé meçir tole. Rasta no táibo. Waki óiyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.